Адэкӏэ доӏэбэри аль-Имам Абу Джафар аль-Тӏэхьауи лӏо жиӏэр, Уа дину Аллахи фил арди уэс-сэмаи уахьид. Алыхьым и диныр, жи, мы щӏылъэми уафэми щызыщ, жи. Ар уэ хуа динул ислам, ар ислам диныращ. Къал Аллаху Теала, Инна дина инда Аллахи ислам. Аллаху Теалэм сыт жиӏэр? Аллахьым и дей дину къабыл щыхъур, къабыл щищӏыр исламыращ. Мыри жиӏа, Уэ радиту лакумул ислама дина. Ислам диным, исламым динкӏэ, дину фэ фэркӏэ арэзы сытехъуащ, жери. Аращи, Аллаху Теалэм къабыл ищӏу щыӏэр ислъам диным и закъуэ. Ислъам диным дэ къригъэкӏыр дэ зетхьэ диным и закъуэкъым, атӏэ зэрахьа диныр. Япэ дыдэ къеха диныр Адэм дей къыщыщӏэдзауэ Мухьэммэд алейхи сэлату уэсселам дей къэсыхукӏэ дину зэрахьар, мис ар ислъамура. Абы къикӏыр сыт? Ислъам къикӏыр сыт? Ислъам жиӏэм удэӏуэн жиӏэура Алыхьым уедэӏуэн. Ара псори зытещӏыхьыжауэ щыта. Алыхьым и дэӏуэныгъэм тещӏыхьауэ щыта. Аращ жиӏэр алейхи сэлату уэсселам, дэ бегъымбархэм жи, дэ бегъымбархэм ди диныр зыщ. Япэм щыӏахэм сэри псоми зетхьэр зы динщ жи. Къригъэкӏыр Алыхьым уедэӏуэн, Алыхьыр бгъэзэкъуэн жыхуиӏэра. Алыхьым ислъам диным нэмыщӏ нэгъуэщӏ зыри къабыл ищӏкъым щыжиӏэм и дей, абыи ауэдэ къэпсу дэ ди диным имызакъуэу япэм щыӏахэри хебгъэубыдэ мэхъу. Ауэ зэрыхебгъэубыдэнур а и лъабжьэмкӏэ, дауикӏ, а и лъабжьэмкӏэ. Зэрыщхьэщыкӏар сыт-тӏэ япэм щыӏа динхэмрэ дэ ди динымрэ? А? Сытыр? Ар аращ, ауэ сэраӏым сыщӏэупщӏэр. И зехьэкӏэ теухуауэ жысӏэу ара? Нтӏэ, мис а и кӏуэцӏкӏэ Алыхьым узэрыхуэлажьэ щӏыкӏэр. Алыхьым узэрыхуэлэжьэн хуейм теухуауэ псори зэтехуэт, ауэ хуэлэжьэкӏэм теухуауэ зэтемыхуэу арат. Абы я нэгъуэщӏ нэмэз щӏыкӏэ яӏэт, я сэджыт тыкӏэр нэгъуэщӏт, мис апхуэдэурэ, я нэщӏыр нэгъуэщӏт. Ара. Ауэдэу Алыхьым и диныр щӏылъэми уафэми закъуэу щыщыткӏэ, ар тыншу щытын хуей, зехьэгъуафӏэу щытын хуей, къэщтэгъуафӏэу щытын хуей. Икӏи апхуэдэу щытщ цӏыкӏуми инми, щӏэныгъэ зыбгъэдэлъми зыбгъэдэмылъми, акъыл жан зиӏэми зимыӏэми псоми къагурыӏуэ хуэдэу щытщ диныр. Диныр къэпщтэну, диным уихьэну тынш дыдэ. Кӏэщӏ дыдэуи, зэман кӏэщӏкӏэ уихьэфыну, ауэ дыдэуи сыт? Уикӏыжыфыну. Уеблэмэ нэхъ псынщӏэжу уикӏыжыфыну диным. Зы псалъэ закъуэ хуейуэра? Зы псалъэ закъуэ хуейуэра? Къурӏэным хэт зы псалъэ цӏыхум игъэпцӏамэ е зыгуэр пцӏыуэ къилъытамэ, Е шэч къихьамэ зыгуэркӏэ, ахьэм псоми зэхакъутэнурэ ежьэжынур. Ар зэщхьыр нэчыхьым и ӏуэхура. Нэчыхьыр Аллаху Теалэм и псалъэкӏэ хьэлэл зыхуэхъура цӏыхуитӏыр, ара? Ауэдэ къэпсуи псалъэкӏэ мэкъутэжри йожьэж. Нэхъ тыншыжу мэкъутэж, ара? Нэхъ тыншыжу мэкъутэж, аращи, хуэсакъын хуей. Диныр тынш щыта, ар къэзыгъэлъагъуэхэм ящыщ бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и дей зыгуэр къэкӏуа иужькӏэ, жыжьэ къикӏыу зыгуэр къэкӏуамэ, диным и купщӏэр кӏэщӏу занщӏэу къагуригъаӏуэти, иутӏыпщыжт диныр къагурыӏуауэ. Ауэ абы къикӏым, дауи, диным псори къагурыӏуауэ. Атӏэ диным щыщу зыхуэныкъуэ дыдэр жриӏэти иутӏыпщыжт. Ар цӏыху къэскӏэ езым езыр зыхуэныкъуэ хуэдиз щӏэныгъэ бгъэдэлъхьэн жиӏэм щыщу ара. А жыжьэ къикӏам зэмани иӏэм ежьэжыну, аращи, кӏэщӏу нэхъыбэ дыдэу зыхуэныкъуэр жыбоӏэри боутӏыпщыж. Ауэ абы къикӏым абы диным псори къыгурыӏуауэ, зригъэщӏауэ. Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам ауэдэхэр щӏиутӏыпщыжтэр жаӏэ. Ауэдэу кӏэщӏу диныр абыхэм я дей зэрынэсынури ищӏэт. Иужькӏэ щӏэныгъэ зыбгъэдэлъхэр абы кӏуэуэ адэкӏэ зыхуэныкъуэхэр къыгурызыгъэӏуэн зэрыщыӏэнур. Арати, кӏэщӏу иутӏыпщыжхэт. Мыдкӏэ нэхъ гъунэгъуу щыӏэхэм ауэдэу кӏэщӏу епсалъэтэкъым, атӏэ зыхуэныкъуэ гуэр яжриӏэти, етӏуанэуи ещанэуи къытрагъэзэжыну ӏэмал зэриӏэм щхьа диным щыщ зы ӏыхьэт яжриӏэр.